E tou sa bann dimoun la, me ki nou pe dir zot, papa? Nou pe dir zot donn komision danket. Nou koupab, donn komision danket, papa. Nou pe dimann komision danket, nou. Kouma dir, wi, zis met 11 ka kont mwa, 10 ladan. Arete ferme tou sa, hein? Dimoun ki pou fer mwa krake, pa kone. Me selman, ou bizin, me la, ziska ler pankor la. Sa kapav ena enn problem la. Parski bann lider dir, me, di sa. Me si Paul Strauss koupab, met komision danket toutswit. Fer Colin David step down. Board inn fini ale, misie pe demande board ale, board inn fini ale. Fer sa, me ki to pe per? To gagn lokazion anter gamgam, to pa antere? Bon, se vre, a sak fwa anter mwa, mo leve mwa. Mwa, mo dan set lavi. Me la to gagn lokazion anter li, me kifer pa pe antere? Sa mo dir, si Morisien pa pe realize la, ki pe arive, pa realize, pa reazir, aval pa koulev, me serpan ki pe fer nou avale. Fim la, sinema la inn koumanse, pou dir ou, fim la pou vinn a so finision. Me si nou pa aret zot zwe, si popilasion pa reazir, zot pou fini nou pei, zot pou garde. Ekout bien, pa pou ena okenn lavenir pou personn. Speaker finn azir. So latitid, se enn laont pou Parlman Moris, li enn laont pou nou demokrasi, e li enn laont pou nou pei. Boukou dimoun trouv sa, hein? Li fer enn domaz konsiderab a nou repitasion kouma enn Leta demokratik. Ofet, mo dir sa ase souvan, pa zordi ki mo pe dir sa, se enn similak de la demokrasi, enn sanblan de demokrasi. Deza nou kone, pou lapremier fwa, trwa parti de lopozision pe konteste eleksion zeneral so rezilta. Aster, Lasanble Nasional inn vinn enn joke. Zame inn atenn enn nivo osi ba dan Parlman. Zame. Speaker deside li pou met zot tou deor, zis lor la. Koumsa, gouvernman pena okenn kont pou rann lapopilasion. Kouma zot depans kas, ki zot pe prozete pou fer, nanye. Me Speaker, si ti enn vreman enn Speaker alaoter, kouma enn Vaghjee, kouma enn Deolall, kouma enn Kailash Payag, kouma enn Ajay Daby, kouma enn Sitaram, me li ti pou trouv enn fason, sa lexersis la telman krisial. Ok, dizon zot inn fote, dizon. Me li ti kapav, olie dir grossly disorderly conduct, li pa'nn gross, li pa'nn fer dezord, li pa'nn atake, li pa'nn kraz nanye. Li ti kapav, dan enn demokrasi, apel lider lopozision, dir zot get sa, mo pou warn zot tou, sinon zot pa pou kapav partisip dan lexersis krisial de committee stage. Li non. Met tou lopozision deor, ou gagn linpresion, e la, parski zot osi ti kone nou pou walk out. Ou fini trouve ki'nn arive la. E lor la, zot bien kontan, papa, zot tou sourir. Zot kas enn gran pake la. Sa, demokrasi Lil Moris zordi. Nou pe gagn zafer ek bann dimoun ki pa konpran ki vedir demokrasi. Se sa nou gro problem, Moris. Mo pou dir ou enn zafer. Mo'nn grandi dan lakaz Sir Seewoosagur. Mo'nn konn Parlman, mo'nn ale konbien fwa. Mo kapav dir ou ki li ti PMSD, ki li ti MMM enn sertin tan, komansman petet non, me apre, zot ti ena enn kiltir demokratik, ti pe fonksione enn sertin moman.